Meydandaki o kendileriniñ canlarını feda eten, kendileriniñ canını ayamadan bu Ukraina toprağında yaşayan bütün insanların qurtulışına onlar sebepçi oldılar. Onlar qahramandır. Onlar bugün büyük bir zulümetin, büyük bir yolsuzluğı durduran ve ğayıp eten insanlardır. Elbette ki, bizler bunı iç unutmayacağıq ve her zaman Ukraina toprağında, Qırımda bizler her insanıñ huzur içinde yaşaması içün adaletli, doğru iş alıp baracağıq. Ne dinler arası, ne milletler arası, ne insanlar arası hiç bir zaman bizlere Starşiy brat gerekmey. Bizler hepimizi bir sevecegik, biz körecegik ve bir yaşayacağıq. Amma bunı söylemek isteyim. Bu partiya gelen soñ, bu devlete bu hakimiyet gelen soñ, Qırımdaki yaşayan bizleri ağasından qardaşını bölmeye qalqtılar, qırımtatarlarıñ içine parti, parti, partileri qurdular, bizleri bir-birimizden talaştırıp, kendileri zevq surdular. Amma çoqa varmadı, şükürler olsun Rabbime, çoqa varmadı. Bizim insaniyette eñ soñ zulüm, dünya quruldıqtan berli zulümet nedir bilirsiñiz? Zulümi çıqaran qanı aqtan şey ekidir. Ya hristianlarıñ kilsesini yaqarlar, ya musulmanlarıñ camisini yaqarlar. Ondan soñ bizden qan aqar. İşte bu gavurlar bunı yaptılar bize. Amma neden başladılar? Nijnegorskideki 272 dene babalarımızıñ, analarımızıñ, qardaşlarımızıñ mezarını yıqtılar. Oradan başladılar, ta Çistinkege keldiler. Amma hayır, Çistinkede de yıqtılar, darağaçını çızdılar, darağaçına dediler ki, dibine de yazdılar, Qırımtatarlarını bu darağaçına asacağıq dediler. Amma hayır, bizler aqıllı, terbiyeli, eñ güzel bir millet olaraq, musulman olaraq onlarıñ attığı qarmağına ilişmedik, aldanmadıq, şükürler olsun Rabbime. Amma bugün bütün insaniyet, bütün insan, hem Qırımda, bütün Ukrainada bunı yahşı añlamaq kerek, kim insanı öldüren, kendi ağasını öldürtmeye sebepçi olan bugünki bu hakimiyet bunı yahşı añlasın. Ekincisi, Konstantinov Qırımı, bizim yegane ana vetanımızı Rusiyeye verecek emiş. Ya, öyle mi? Amma bilsinler ki, 44-nci yılda bizim kibi yigitler, siziñ kibi qahramanlar 44-te yoqtı, hepsi savaşta, cenkte ediler. Bunda qalan Qırımda qart bitaylarımız, qadınlarımız ve balalarımızdı bizim babalarıñ, dedeleriñ. Onlar oları kelip on beş daqqada çıqardı. Amma şimdi asla aqıllarından keçmesin, on beş daqqada ya bir saatta ya yılda ebediy Qırım tatarlarını ekinci bir zulümeti yapacaq diye aqıllarından bile keçirmesinler. Amma Konstantinove bir misal ve bir teklifim var. Biz oña pek Rusiyayı sevse, istese, biz oña bizim dedelerimizi sürgün eten vagonlardan bir vagon alıp vererek, bizim, bizim dedelerimizin evinde bizim, bizim babamın, anamın ve hepimizin ana babamızın evinde yaşayan insanları da yanına alsın ve Enver kibi onıñ şeitlerini, dostlarını da yanına alsın, Allah qolay getirsin Rusiyaya. Amma bunı yahşı bilsinler, burada yaşayan on beş-yigirmi yıl musulmanlardan slavyanları talaştırmaq isteyen bugün bunların, bunların çıraqları söndü. Bizler talaşmadıq. Bizler Qırımda yaşayan hem ruslardan, her milletten adam kibi tsivilizovanıy bir, aqıllı bir millet olaraq yaşaycağıq. Bizlere. Başımıza çoban gerekmey. Bizim kendimiz her şeyi yapacaq bir milletik. Bizim her şeyimiz var. Bize ögretmeye de gerekmey, bize ahmaq da yapmaya gerekmey. Amma bunı yahşı añlamamız gerekir. Bu tek ilk başlanışıdır. Qırımdaki bugün bu insanlar bizlere yaptığı adaletsizlikleri prokuraturasından tuttular, burayacağız. Bunların yaptığı adaletsizlige biz razı degilik. Bizim babalarımızdan qalan, ecdadımızdan qalan mirasımızı sataylar. Başqaları alıy camilerimizi, medreselerimizi. Hakimiyet de bunların tarafını destekley. Közümüze baqa-baqa yalan söyley. Men sizlere söyleyim ki, bu adaletsizlik bitti. Ya adam gibi olurlar, ya bıraqsın kitsinler. Bizlere ögretmek öyle hakimiyet, öyle adaletsizlik, böyle başbakanlıq, böyle cumhurbaşkanlıq gerekmey. Onıñ içün Alla hepinizden razı olsun ve er zaman aqıllı, düzgün hareket yapacaqsıñız. Bir-birimizi diñlemeden, bir-birimize qulaq vermeden iç kimseniñ canını ağırtmayacaqsıñız. Çünki bizler adaletli Osmanlı dedelerimizden qalan bir milletik. Bizim atalarımız eñ adaletli insanlardı. Bizler de adaletli olacağıq. Bize yaptıqlarını yapmayacağıq, amma kendimizin mirasımızı elimize qaytarıp, dane-dane hepsini alacağıq. Kimin elinde olsa olsun. Alla hepinizden razı olsun. Sağ olunız.